Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Alhamdulillaah Innal hamd Alhamdulillahi Wahdah Wassalaatu Wassalaamu Alaa Man Laa Nabiyya Ba'dah Wa Ba'd Ayyuhal Mujtami'iyal Kiraam Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuh Alhamdulillaah Soomu giddaaje aanaho ikkasi manchi Ontu seeri wo'minosi manchooti. Ontu seeri wo'minosi manchi, sharxe onte wo'mitinosi manchi aana soomu giddaaje ikkasi. Awwalan, hanafonnihu, an yakuuna musliman, manchu beetti amma'nasi muslima ikkate. Laankihu, an yakuuna mukallifan, ee iilleoha ikkate. Saakkimeeshshihu, an yakuuna qaadiran, dandaancho ikkate soomate, sooma amadate dandaannoha ikkate. Shoolkihu, an yakuuna ikkasiiti, muqiiman teesso woyim soomu iillisi wote gobbasi giddo nooha teese nooha ikkate. Teeseho ikki gaamo wole noo daafiraati, teese nooha ikkate gobbasira. Ontihu, Ontikkihu hooltawo sooma ikki gede assitanno gaamo aanaho nooikkiha ikkate. Kuni sooma hoolaarichi labbaahu aana dinona, meyaati sooma hoolaaserichi aanaho afamaati noo daafira ontikki seeri karsamino. Fahaadhihi shuruuxul khamsa, tini ontunku seeri mataa tuwaffarat wo'mituha ikkiro, wo'mitu saate fii shakhsin wajaba alayhi sawm manchu beetti aana wo'mitusiha ikkiro, kuni ontunku seeri wo'misiha ikkiha ikkiro soomu aanasi giddaaje ikkaosi. Fakharaja bisharxil awwal umi seerinni fulaahu ayeti kaafiraho. Kaafiru soomu dihasiisaasi aanaho soomeennano dikkaasi. Fa iza aslama asallamiha ikkiha ikkiro Sooma sa'noha soomi yinaasiha dikkino yaate, qada qoli yinaasiha dikkino. Qada qolate aanaho hajajo dinosi. Waddaliilu alaa zaalika, konnira Qur'aanu afantino, Qur'aanu maalalo giddonni hoolaano afantinoti daliilisi maati? Daliilisi maati? Wamaa mana'ahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi walaa ya'tuuna as-salaata illaa wahum kusaala yaannonsa yaate. Hoolinsa hoollonsani insara loosinsa haa'rama ikki gede hoolinsa mikinaati ikkitewo daafiraati. Insa kaafirootu ikkitewo daafiraati kafaruu billaah Maganu aaninni galchanteworeeti Magano kaaddewore ikkitewo daafooti. Wo birasuulihi soqqamaanchono kaaddinore ikkitino daafiraati. Salaataho uurritanno wote nafunni uurritanni insa cee'mitanni cee'maano ikkite uurritanno. Uurritaa woteno walaa yunfiquun uutaa woteno Sadaqa assitaa woteno lubbonsa gibbanna uutawo daafiraati, Maganu aaninni ba'ewo daafiraati haaramansakkihu. Fa izaa kaanat ikkituha ikkiro nafaqansa aansano xaqqantaata ikkituro laa tuqbalu minhum Dihaarantaansa mayira kufurensa daafira fal ibaadatu ibaada yaa khaassatun min baabi awlaa konninninni baxxiteota ikkiteota afa hasiissawo. Wa kawnuhu ikkasi laa yaqdii iza aslam asallamtuha ikkiro nafu qada qoli diyinayinsa Maganinke Qur'aani giddo yiino daafira qul lilladiina kafaruu kaafiroota kaaddeyorira yiinsa seerantuha ikkiha ikkiro qorowantuha ikkiha ikkiro ay qorowantuha ikkiha ikkiro sa'eoti maarantaansa ikkinnina sooma qada qoli salaata qada aaqilaho yinay wote wodana afidhiyoreeti yinay wote didduhu almajnuun wodana galchantewori noo daafooti macharaaraamu ay faaqidul aqil wodana hooggeori min majnuun wa ma'tuuh fa kullu man laysa lahu aqlu bi ayyi wasfin wodanu noonsakki manni ay akatinnino ay lawishshinnino fa innahu laysa mukallifan Laysa mukallifan, mukallifa dikko, walaysa alayhi waajibun, giddaaje aanasi dinosi, min waajibaati diini, laa salaata walaa siyaama walaa xa'aam, ay laa yajibu alayhi shay'un itlaaqan. Inshallah shiima boodde erefite gedensaanni hingeemmona. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu.